Alright, welcome back na sa mga karsapas. Wala sa tay gamay tagang gamay pagtagad mga karsap no. Kini ato bitaw karsapan nga si Jaja, Idol Jaja. Idol John Ray Morales, ako yung solid na supporter mo. Gusto ko rin sana matuto magbako. Sa'yo, Idol Jaja ha. Unta kung ako lang binisaya on mga karsap kay di kay ta haniti pag Tagalog ba medyo mahirapan tas kalisod kay baka maulawan tayo ba. Kanimo no Idol Jaja no, unta no makakuha ka og ingon ani nga mga pagtulunan bitaw no sa hinay-hinay no. So ani lang siya nga tips nako no, nimo Idol Jaja no, unta ma-adapt nimo sa maabot nimo nga pagpanarbaho nga mahimo kang usa ka excavator operator. Sa sugod na idol no, hinay-hinay lang jud ka idol nya usa pa sa gyud imong i-adapt ang mga advice sa mga veterans sama ng trainee ta tagatag mga maayong idea or maayong mga technique. So dili ta magdumili sa pagdawat sa nga maayo bitaw nga mga technique nga ihatag sa mga trainer nato kay diha gid ka makakuha og maka-cut-on sa maong mga teknik nga ihatag diha kanimo. So ako lang advice nimo no, pagpadayon lagi si mong pagpangandoy nga mahimo ka usab nga usa ka excavator operator, so sama ka namo. So kami sa una no nangandoy usab minyan sa wala pa minahimo usa ka excavator operator, wala minahimo ani kung wala mitudloy sa usa ka namo ka mga kaubanan sa namos mga operator. So unta no daghan kag magkatunan ng hani nga trabaho mga Idol Jaja. Unta nga makapagag trabaho nga sampak kay si mo mga pangandoy sa sama unta nga mahimo sab ka sa excavator operator. So sa dili pa no i-shout out din ako to akong operator sa una no nga taga Ormoc, tunan Ormoc, nga si Idol Chodorico Hersan nga usa sa panggitan ng operator sa nag-training usab kanako niya tong panahong 2007. So diya pag-training niya sa Albuera Leyte sa una mga kasap. So sa tos mga banggitang operator nga nag-training usab kanako nga mahimo sab ako nga operator nga nangandoy usab ko niya sa una. Gumikas pagtudlo ni Chodorico Hersan nga nahimo sa kung himpit nga sa kay excavator operator, gumikan sa iyang pag-guide o pag-giya kanako. So diha na lang no, shout out kanimo ni Jaja, shout out diha.